Grupo de Investigación Ginantin. El zorro y el sapo. Nota. Las diferencias entre el sistema de escritura AMLQ, quechua cusqueño, y el sistema de escritura quechua sureño son resaltadas con el color naranja. Huk atuqsi utillaña kasqa, chaysi mayu patapi hamp'atuwan tupasqaku. Atuqqa nisqa: Yaw hamp'atu, llallinarukusunchu? Nuqaqa supaytan phawani. Hamp'atuqa kutichisqa: Llallinarukusunyá, nuqaqa phawasaq mayu ukhunta, qantaq phawanki mayup patanta. Atuqqa nisqa: Chayqa qallarisunyá! Phawasqanpi hina, atuqqa waqyaykachakusqa: Hamp'atu, maypiñan kanki? Hamp'atu, maypiñan kanki? Hamp'atu, maypiñan kanki? K'ar, k'ar, k'ar hamp'atuqa nispa nimun aswan karupiña. Chaysi atuqqa aswanta phawarin. Yapamantas atuqqa waqyaykullantaq. Hamp'atuqa k'ar, k'ar nimullantaq hawanmantaña. Atuqqa phawayta munanraq, ichaqa manas atinñachu, ñak'ay ñak'ayllañas phawashasqa, qallunpas sut'u sut'ullaña, ñawinpas pukay pukayllaña. Hinaspas atuqpa sunqun phatarapusqa. Kay willakuyqa yachachiwanchis manan atuq hina kanachu utiy utiy. ¿Por qué razón usar el quechua sureño como sistema de escritura? La definición de un sistema de escritura estándar es un paso importante para todos los idiomas humanos, ya que permite el desarrollo de su publicación en papel y formatos digitales. La falta de un sistema de escritura estándar revela la débil posición de una lengua, que no puede producir descripciones formales de conocimiento. En los casos en que un sistema común de escritura no está disponible, varios dialectos tienden a vivir de forma independiente, mientras que ninguno de ellos es lo suficientemente potente como para construir una masa crítica de personas que reúna a una comunidad productiva de la lengua escrita. Algunas lenguas como el alemán o hebreo se crearon con éxito en una manera bastante artificial en el pasado, y como resultado, han sido capaces de lograr el estatus más alto que lenguas normalizadas y muy productivas por lo general poseen.